everyone can hear your voice. มายังนะดูจะวิ่งขึ้นบันไดโอเคมาละปะทำเควสประจำวันกันดีกว่าอยู่ที่ไหนอ่ะหลี่เย่เหรออุ้ยเลซิ่งเต็มประครับวะวันนี้ไปตีซินยอร่าไหมอาทิตย์นี้เราไปตีมายังวะยังเนาะเดี๋ยวครับไว้แค่2 อันพอแล้วกันเพื่อนดูผีเสื้อเราสิเรามีตั้ง105 อันแล้วนะ105 ตัวเยอะเนาะขยันเก็บช่วยเมื่อวานไปฟาร์มแรกแล้วแบบมันเจอผีเสื้อไงก็เลยเก็บแล้วก็ได้เป็น100 ตัวเลยกิจกรรมในเรื่องอันเบโดมี3 พาร์ทอ่ะหิวน้ำว่ะแป๊บนึงนะเปิดเสียงเช็คด้วย Inactivity serves no purpose whatsoever. กดอะไรใหม่เนี่ยมาโหลดอะไรใหม่ There's a strange wanderer near Wolfendom. อัปเดตอะไรสักอย่างอะขอทดลองพิมพ์แชทหน่อยนะสวัสดีค่ะTake a look. There will definitely be something that catches your eye. ไม่เห็นแชทขึ้นที่หน้าจอเลยวะนะไปดูที่สตรีมสิต้องเขาสตรีมแลบปะปกติมันขึ้นนี่นะThe world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory. All widget โอ้ยอะไรเนี่ยพี่สาวชาเน็ต พี่สาวชาวเน็ตฉันเอาช่องแชทข้างบนเนาะน้องพี่มีทีดิ5 บวกวันนี้ก็ใกล้สวาอีกแล้วดีมากไม่เห็นขึ้นเลยแฮะแต่เหมือนอาทิตย์นี้เร็วปะพรุ่งนี้ก็จะวันพฤหัสแล้วอะจริงทวิตเหรอมันไม่เห็นขึ้นเลยต้องไปตั้งค่าตรงไหนเนี่ย
งงไม่สตรีมเมอร์มือใหม่ Inactivity serves no purpose whatsoever. โอ้แบ็คกราวด์คัลเลอร์ไม่ต้องเยอะใช่ไหม โอ้ยขนส่งปลอดภัย ฮะ ขนส่งปลอดภัย ว้ายขนส่งปลอดภัยอ๋ออันนี้ช่วยมาลอง All the world holds dear is but a backdrop of constant motion. I stand before it, alone and unchanging. Hard work is all there is to the craft. อัน I don't know why ทำไม มันไม่ขึ้นนะ Welcome to Mondstadt. Wind go with you. เทส Take your pick. You'll find no second-rate items at Wagner's. The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn or a bubble rising through water. Transitory. Finding someone to chat to would be มัน better. ขึ้นอะไรอ่ะ Wind go with you. ฉันจะทำถูกนะฉันทำผิดตรงไหนเหรอ All there is to the craft. ฉันทำอะไรผิด Finding someone to chat to. มันจะได้เล่นไหมเกม Welcomes you. Hard work is all there is to the craft. No wonder you're a master. หุ่นตุ๊กตา โอ้โหมันจะมีเหรอ ไม่มีเลย Welcome to Mondstadt. All the world holds dear is but a backdrop of constant motion. Take your pick. I stand before it, alone and unchanging. ช่องแชทไม่ขึ้น Welcome to Mondstadt. Mondstadt welcomes you. ช่างมันไม่ทำละ My strength still fails me. เดี๋ยวค่อยมา อะไรดี เดี๋ยวค่อยมาแก้ใหม่มาหลังแล้วกัน Second-rate items at Wagner's. แต่ก็งงอ่ะ ก็ The world ฉันทำอะไร remains ผิดล่ะ constant over the centuries, มันก็ไม่มีอะไรนะ แค่ Life ก๊อป is โค้ด like มาวาง the dew เฉย at ๆปะวะ dawn or a bubble rising through water. ทำเหมือนที่เคยทำมาตลอด ก็ทำแบบที่เคยทำมาตลอด Chat to would be better than just standing around. No wonder you're a master. ไปทำเควสประจำวัน ยอดมาอีกแล้วเหรอ วันนี้มีอบิดใหม่รีแล้ว Stabilize. แต่น่าจะไม่ได้ลงหรือเปล่าอบิดเหมือนเควสอาเบโดจะยาวอยู่เลย Want a taste of my hammer?
Another test subject. Shit. Erase my test subject. คือคาสหะกระโดดขึ้นลงก็ตายละ Taking a stroll in the middle of a downpour certainly rouses the spirit. But it's best to dry your clothes as soon as possible after the rain stops. ฝนตกแล้วพูดยาวเชียวลูกโอ้ยโอ้ยไม่น้ำรู้สึกว่าอากาศเริ่มเย็นละ เขาบอกว่า1 ถึงเท่าไหร่ไม่รู้ว่าไม่เกินเลข9อะค่ะ เริ่มเย็นเหรอ อาจจะหนาวใช่ค่ะ หนาวได้ไม่นานหรอก ใช่ค่ะ Time to go. Solidify. There is no escape. Wind strider. ปล่อยบอทอุชเอ้ยเอาคือเล่นเมาส์ไอเนี่ยเมาส์เก่าอะแล้วมันเป็นแบบว่าปรับระดับความเร็วได้ใช่ปะชินนะมึงพอเปลี่ยนแบบแป้นพิมพ์ใหม่แล้วลองใช้เมาส์ใหม่อ่ะมันช้าเลยอ่ะ กูเลยแบบอ๋องั้นกูใช้เมาส์เก่าก็ได้วะ ปรับมือมา คือลากแบบช้าเลยนะ โอ้ยระเบิดแมวเดี๋ยวตาย Stabilize. By royal decree. I summon thee. แล้วตีกันเองซะงั้น Time to go. เพื่อ พี่สาวชาวเน็ต Stabilize. Wind strider. มีอะไรเหรอ แล้วเราจะทำอะไรหรือเปล่า ฮะ เรามีนัดจะต้องทำอะไรหรือเปล่าไม่น่ามี ใครมาขอเข้าโลก ฮะ ใครมาขอเข้าโลกไม่รู้จัก ใช่อ๋อ ไม่ใครเนี่ยไม่ ฉันไม่รับน่ะ ยุ่งอยู่ Taking a stroll in the middle of a downpour certainly rouses the spirit. But it's best to dry your clothes as soon as ฟ้า possible ผ่า after สั the กข้างหน้า rain เลยนะ แหมปีกเคฟซีนี่มันสวยจริงๆ ช่วยใครอ่ะ อ๋อ ไอ้น้องที่กินยายากๆหรือเปล่า น้องอีกแล้ว I follow the wind. Follow the wind น้องกินยายากมากเลยนะคะ พี่ขี้เกียจทำอัลมอนด์โทฟูเนี่ย But I don't want to. เนี่ยเอาไปฉันมีอยู่แค่3 ถ้วยน่ะ อยากหายป่วยก็ต้องกินยานะ
กิจกรรมบ้านตุ๊กตาหิมะตัวที่3เอลซ่าอันนี้เราจะไปตีบอสก่อนหรือว่าเล่นกิจกรรมก่อนตีบอสก่อนก็แล้วกันเนาะเผื่อง่วง คือมีตอนใหม่มา2 ตอน ไหน ฮะ ดูตรงไหน อะไรดูตรงไหน อะไร2 ตอนมาตอนเดียว ไม่ใช่หมายถึงงาน อ๋อเพื่อนพูดถึงเควสอาร์เบโดอยู่กูแบบอะไรวะมา2 ตอน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปรับอันนี้ก่อนรางวัลอยู่ดีก็ปวดแขนลุงเขาบอกว่าเขาขี่รถไปแบบ ขี่รถไปทำอะไรนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าเห็นเลข 258อะบ่อยเขาก็เลยซื้อแม่งเลย โอ้จะถูกอ่ะ ถูกอ่ะแล้วถูกคือ อันนี้ถูกแบบ3 ตัวท้ายแล้วใช่ไหมแล้วยังถูกอันนี้อีกนะ 2 แบบ ตัว 2 ตัวแบบกลับอ่ะ อ๋อ เขาเรียกอะไรนะโต๊ดปะอะไรสักอย่างคือแบบเกินไปปะ นี่ยังซื้อแค่30,000นะไปซื้อ30,000นี่ได้30,000โหซื้อ30,000รวยตายเลยเฮีย จริง เดี๋ยวรับไอ้นี่ยังอะประจำวัน Add Astra. Thank you for Yeah. ไม่เคยจะฟังแคทเธอรีนพูดจบครับแรกฉันสิเงิน4 ล้านแล้วว่า โปรยจริง ความฝันก็จะเป็นจริงแล้ว6 ล้าน ไปหันตู้หลังมาไม่ได้เลยแลกในร้านค้าที่มันมีให้แลกทุกเดือนใช่ไหมได้5 อันแล้วก็มีของ BP ป่ะได้มาอันนึงไม่ได้อะไรเลย สีม่วงก็ยังไม่ออกแต่ก็เพิ่งได้ธนูชายไป5 ดาวอีกนาน ได้กดเดือนละ5อีกมั้งไม่ใช่ดิต้องได้กดมันเดือนละ10 เดือนละ6 เดือนนะกว่าจะได้ดาวกว่าจะได้5 ดาวอะโทรศัพท์สั่น ๆแล้วก็คือไม่รู้ว่าได้5 ดาวตัวไหนแล้วนะ ไม่บางทีก็มาเป็นอาวุธบางทีก็ไม่ใช่ตัวละครอะแต่ยัง เสร็จนานแล้ว เอาเหรอ sorry เอาล่ะไปตีเซนยอร่ากันดีกว่าเรารู้สึกวันนี้ YouTube หน่วงนานจังนะเนี่ยเฮ้ยใครขออะไรกูมาปะวะอ๋อถูกแล้วไอเราก็ตกใจหมดนึกว่าคนอื่นขอมา
เอาใครไปวะ ปกติ เหรอ ลายเดนจงหลีใช่ไหม ไม่รู้ว่าไรเดนนะใครอ่ะ แต่เหมือนไม่ใช่จงหลิงไม่ใช่เหรอ อ๋อเดี๋ยวไม่มีตัวฮีลเลยมาล่าหน่อยไหม Silly churl, บา Billy บาร่าตัวเบา churl, silly Billy. หูเต่าเวอร์ชันอังกฤษร้องน่ากลัวจังวะ You're trembling. Is it the cold or just cowardice? ๆไม่มันนี่อ่ะ อะไรอะโอ้เจ๊โหเจ๊ Time to go. เอ้ยอย่าทำร้ายบาบาร่า Protect us. Detestable. ไห Wind strider. เฮ้ยหูเต่าโทษนะ ฮิวสเต็มเลย ถ้าเราทำชาเลนจ์ปะชนะโดยไม่ทำลายอันเนี้ย Fall back and await my orders. ไม่ทำงาน ไม่ทำลายอีเสาอ่ะDetestable. โอ้โหยากอยู่นะ Let the show begin. เอ้ยบาบาร่าแข็ง ขอยืนอยู่ตรงนี้กัน เจ๊อย่าปล่อยระเบิดมาสิ จะให้มันอยู่เอ้าทำไมกูเจอเยอะจังวะ ไม่เจอเลยเนี่ย โอ้ยหนาว เอ้าเนี่ยเกิดข้างหน้ากูอีกแล้ว เอ้า บาบาร่าหน่อยสิ Protect us. ไหนวะ อ๋อ นั่นไง เต่ากับตาย Fall back and await my orders. แข่งได้ไงอ่ะ งง Illusion shattered. โอ้ไหเจ๊อย่าท There is no escape. Higher, higher. Hands on fire. ำโอ้ย Now you shall perish. อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ On my knight. Wind None. strider. ที่หลังอย่าพูด Go. พูดที่ไรหลีตลอดเลย ไปไหนแล้วเนี่ย Not Wait. every Ready, wound will steady, heal. go. มองไม่เห็น Let's dance. Who dares? โอ้ร้อน A witch. โอ้ Go. Shine down. หนีอีกแล้ว I'll protect us. One with nature. There is no escape. Torn to oblivion. Clouds high. The birds call. โกรธแล้วกัน ไหนวะ This is เอ้า เอ้า end. บาบาร่ายังไม่ทันไอ้นี่เลย ยังไม่ตีเลย ยังไม่เต็มวงอ่ะ บาบาร่ายื้อไว้เก่งกินดาเตียว เอ้า Embrace your searing reckoning. กูจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน Call me a witch. โอ้ยบาบาร่าอย่าเพิ่งตาย Shattered.
Oh, let the show begin. Not every wound กัมบัตตะเน ไม่เหนื่อยกัน กัมบัตตะเนเร็ว We can do it. Now you shall perish. ๆโอ้โห Fallen leaves, adorn my night. เจ๊ก็หนีเก่งเกิน I never เฮ้ยเนี่ยเป็นไง ได้ความสำเร็จละ ทานน้ำแข็งอะไรนั่น สุดยอด ถ้าเพื่อตายงงมาก โอ้ ๆกับพี่สาว ได้หัวใจ2 อันแล้วก็ไม่ได้อะไรดีๆเลย เกลือ เกลือ เกลือชิน Impact โอ้โหสี่ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มละยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยากจะฝึกชั้นที่เชี่ยงอย่างนั้นเหรอ อ๋อ Osmanthus ยัง wine ไม่มา tastes the same as I remember. เฮ้อไปไหนต่อ เป็นไหนดีอ่ะ This is no place to loaf around. ดูไปทหารไป แอดดาฮาไง มา วันนี้ลุยบอสเหรอ แอดดาฮา ไปทหารเสร็จก็ ไอชายต่อ ฮะ นึกว่าจะไปไอชายต่อ โอ้ยไฟฟ้าไฟว่ะ เนื้อมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เอาไม่เปลี่ยน ก็เอาน้ำแข็งกับไฟฟ้าไฟเหรอแน่นอนว่าต้องมีจงหลีเอาน้ำไปก็ได้นี่หว่าบาร่า Silly churl, Billy churl. เอาอะไรไปดีอะ Silly Billy, Hilly churl. Ooh. ใครดีวะ มีบาร่ามีบาร่าแล้วอะเปลี่ยนใครไปดีวะ ไฟฟ้าเหรอ ไฟ Boats are made for transferring ใครดี commodities วะ back and คา forth. ท้าแล้วกัน เมน And ดี those เพ that กูเนี่ย come มีอยู่ตัวเดียว across อ้าว the ocean stay a เอา while. แล้วพวกใครดีวะ So it เดี๋ is ยวนะ where many มึง things มึงเอา come เกาะ to ไปดิ stay. เดี๋ยวนะ หรือจะไม่เอา ไปกันเถอะ Toodaloo. ไปลองทีมอะไรก็ไม่รู้ ทีมเฮียอะไรอยู่ ทีมแข่งละลายและกระจาย กินอัตตาคีดิ ไหนวะนะ กล้ โอ้ วย อันนี้น่ากินมากเลยอะซาซิมิ กินไปเถอะอยากกินในชีวิตจริงด้วย You dare overstep your mortal authority? ปั๊มอุ๊ย อ้าว ไม่นายมาหาเราไง Wind and cloud. Supporting fire. ไงบาบาร่าหน่อย เป็นไง Hi. โอ้ยชิว Oh. Hi. ฉันจะไม่มีวันตาย Hi. จะตายแล้วบอกกูนะ เดี๋ยวลืมกดบาบาร่าให้ โอ้ย ชนคาสฮะเดะ Time to go. มันไปไหนอะน่ะ Check this out. I'll protect us. Oh. Wind strike. ไอ้ขาวันนี้นี่ไม่สมุด โอ้ย้ายเอาย้ายไปดีกว่า จะดูดธาตุเหรอ Today, you witness your reckoning. เราไม่มีโล่เลยสักตัว Time to go. งา Let the show begin. ฉันมีแต่บาบาร่าล่ะ Ow. โอ้ Wind strike. Fallen leaves, adorn my night.
ไอเทมลบไม่ได้ไหมเนี่ย Oh, la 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 la. กูกดเลย Don't get too close. I'll protect us. โอ้ยโอ้ยมันจะเปลี่ยนร่างอีกปะเนี่ยมันจะเปลี่ยนท่าแล้วเพื่อน You stand upon your tomb, though you know it not. Come, experience an eon of suffering. Oh, เบาจังวะ Wind Strider. Supporting fire. One with wind and cloud. whirling snow. Go sharp. Don't get too close. โอ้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  Check this out. Let's dance. Ready, steady, go. Back to the earth. Yeah. Wind Strider. Clouds high. The birds call. ไปอย่าลูกกูยังจะกระเด็นดีกว่าไม่ Will not be destroyed. อีกฝั่งได้แปลอาวุธแล้วหลิว ไม่ได้เลยอ่ะก้อนเกลือก็ไม่ได้ แปลอาวุธแล้วแต่ว่าเป็นเสือเวท ดูเวทเหรอ อืม เอาเผื่อเก็บไว้ครับเวทน้ำแข็ง ก็ มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหลือเลสซิ่งกี่อันวะ23ไปไหน อ้าวจะไปหาชายไม่ใช่เหรอ ได้ไปหาชายก็ไป เหลือเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเหลือ100 โอ้เลยเยอะจังอ๋อกูไปครับมาแล้ว ลืม เมื่อไรเดี๋ยวกดใช้ได้ เพิ่งไปเอาจากการน้ำชามาเมื่อวาน ตึ้งเอาใครไปวะ ชายหน่อยไหมชาย สู้กับตัวเองหน่อยดิ This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. ชาย I คนที่ promise บอก I'll ว่า be โชว์ฝี gentle. มือให้ดูหน่อย Don't get too เนี่ย close. แล้วก็เอาน้ำชายมาด้วย Higher, higher, hands on fire. เว้ย ชมมา Time to เอ้า go. ฝืนตายแน่ เกือบตาย มือไม่ขาด Passable left. Yeah. You made some progress. โอ้ย Guess I should. โอ้ยลืมเปลี่ยนเป็นกระเป๋าข้าวด้วย กินข้าวแป๊บ Gather. Don't get too close. Shouldn't let your guard down. Gather. Fire it up. He's hiding back there. โอ้ลากมันมาใกล้ๆเสาดิ ไม่โดนเลยนะมันงี้เด้ Stabilize. เฮ้ย นายจะทำอะไรอ่ะอ้าวไม่โดนเลย
Don't get too close. Time to go. โอ้ ค้างตอนฟาดเหรอ Solidify. ใส่หน้าเต็มเลย Here's backup. Fire it up. Stabilize. This is order. ชายกายภาพ เฮ้ย ยิงได้ 2,900 เอาไงอะ Supporting fire. Tidal wave. Brace yourself. This is gonna hurt. เอาไปไหนวะ Check this out. เออ กว่าจะตาย กูมาได้เป็นอาวุธที่ใช้เป็นดาบว่ะ เอ้ย นานๆทีจะได้แต่อาร์ติแฟกต์ไม่ดีเลยอะไรกันเนี่ย นี่เราอยู่ AR 58 จริงปะเอ้ย กู5อะไรวะ57 ดิหรือ56 57นู BP ขึ้น2 เลเวลเลยเหรอ เกิน Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? ป่ากลับโลกละ หมด ไปฟาร์มเงินที่โลก แล้วเราก็ไปเล่นกิจกรรม Albedo แม่เรามาเล่นไปพร้อมกันไหม เพื่อนอย่าลืมกดปิดเสียงนะ เพื่อเสียงมันตี มึงจะเล่นเลยปะหรือว่ายังไม่เล่น จะยังไม่ได้เล่นก่อนเลย อะไรนะ น่าจะยังไม่เล่นก่อนเลย อ๋อ โอเค นอนไหมวันเนี้ยรีบนอนไหม คงไม่รีบนอน มึงไม่ได้นอนมึงยังไม่รีบนอนอีกเหรอ ฮะ ก็เห็นวันนี้ไม่ได้นอนไม่ใช่เหรอ คือมันก็นอนแต่มันแล้วว่า มันหลับไม่สนิทอ่ะ คือมันหลับตื่นอ่ะ ลงประมาณว่าแบบกังวลว่าแบบ10:30หรือยังเพราะว่าแบบ10:30จะต้องแบบอินฟอร์มที่เวียดนามอะไรเงี้ยก็จะแบบแบบก่อน2:00จะต้องแบบส่งข้อความไปแบบไปหาที่เกาหลีอะไรเงี้ย Don't แล้ว keep แบบ me waiting. เหมือนมันก็คิดเยอะ Gonna be epic. แล้วก็แบบSM Line ปล่อย Booking Confirm ให้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย เครียด อุ้ยกระเด็นเฉยเลย Stabilize. You're mine. ไปไหนอันนี้ Gather. จะนอนแล้วคือแบบตอนใหม่มา2 ตอนก็จริงแต่เห็นแล้วแบบอะไรวะเนี่ยคุยอะไรกันอีกแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวตีน้องสาวค่ะเดี๋ยวนะทำไมคาสุดท้ายอยู่เลข4 ออกจากไอ้นี้หรือยัง ออกแล้วไม่ใช่มันอะ ไปตีอะไรที่มันเร้าใจกันดีกว่า โอ้ยมันสับหมดเลยนะเนี่ยว่าปกติเสาเลข4มันคือ53อ่ะ ทำไมมันสับได้ล่ะ แล้วลูกฉันจะโดนฟาดตาย
จนทัน เดินมาก็เห็นแร่เลยนะไม่พลาด Stabilize. Gather. Tidal wave. Yeah. โอ้ลืมกดเจไรเด่น Yeah. ฮะ ต้องเปลี่ยนอาหารในกระเป๋า Order guide you. Everybody แต่ stand แค่ back. 11 จานเองเหรอเอานี่ดีกว่าไก่หวานมี110 จาน ใส่ทำอาหารนะ Yeah. ใส่จาน Solidify. ยังไม่ตายอีก คนอื่นเขาแบบโอ้ยอาร์ติแฟกต์จะต้องแบบปากคีนู่นนี่นั่นไม่ อาหารเท่านั้น อาหาร ไหนเราจะเจอเจ๊ไม่เด็ดหรือเปล่า ไม่ เจออะไรเด็ดโอ้สเปกเตอร์ Shine down. ฮะ ก็มาดิครับ กายภาพล่ะ Yeah. No tap. อยู่ไหนเนี่ย Yeah. Yeah. Solidify. I will have order. Illusion shattered. เฮ้ยมันท่าเดียวกันนี่หว่าลืม I'm going in. There is no escape. Inazuma shines eternal. พอดีเลยเก็บไว้อัพน้องโกโล อะไรอ่ะ ไอสเปกเตอร์ไง อ๋อ โกโลใช้ แล้วก็ตัวที่เขาแจกฟรีมาเราก็ไม่เล่นกันนะ ก็มันไม่ท้าทาย ได้มาง่ายเกินไป ได้มาง่ายเกินไป Solidify. ไปไหนอะไปไหน Shine down. ตีแบบใจเย็น ปุ้ง ไปทำเควสวิดีโอดีกว่าไหนอยู่ตรงไหน Dragon Spine กว่าจะเริ่มทำก็ปาไป40 กว่านาทีละ We should look for a place to take shelter. มันเป็นกระเป๋าอาหารเป็นกระเป๋าอาหาร I'll be fine, but we don't want you catching a cold.
Traveler, Paimon. Your faces say that perhaps you haven't turned up anything? We investigated all over the mountain, actually. But we ด didn't อก see ไม้ anyone ซา that กุระนี่ looked น่าจะ like แบบ you or hear of anyone ล้ else น meeting you. อืม This is not unexpected. พอกับ I ไอ้ haven't นี่ made much ออกมา progress คือ either. He appears to know that we are looking for him, and has opted to lie low for the time being. Still, there is one thing I found. I discovered footprints on some parts of the mountain, and although they were a little covered by the snow, I could tell they'd been left by someone of a similar size to myself. The footprints were quite numerous, so I believe my next step will be to rule out each of the adventurers active on เออ Dragonspine, กายภาพ one by ชู one. ทีละ4,900 We can help with that. We have plenty of contact with the adventurers. So now we... โอ้อะไรนะ What was that? It came from that direction. Could it be the imposter? Yes, let's hurry. ไปดูกันเถอะ เงาดำมากมายคืออะไรไหนอะข้างบนเหรอ เขาให้กูหาตรงไหนวะเนี่ยข้างบนไหนอะเนี่ยโอ้ยไหลอ๋อเสียงหมูอะ Fox? And what are these boys also doing here? อ้าวเก็บหมูไม่ได้หรอเอ้ามีหินด้วยแล้วกูสปอยไหม Hey, did you see that? แวะไปดู Those แอป rocks กล้อง shake มา just now? อ๋อโอเค ที่เขาเล่นเมื่อคืนแล้ว เขาเล่นตั้งแต่เช้าเลย เล่นตั้งแต่นี่เหรอ That was most unfortunate. ตอนมาอัพเหรอ What are you guys doing ไม่ here? รู้อ่ะ ก็เห็นมันขึ้นแนะนำบนหน้า YouTube ก็เลยไปดู ตอนเช้าเปล่า เช้าเหรอ มันเพิ่งอัพเมื่อวานนี่ อ๋อ ก็น่าจะเช้า I have to อื agree. มเห็น We've คุณ been อุ๋งก็มา wandering เล่น this แต่เช้า area for days. We ran into Pallet earlier. You know, the เจอพลาดอีก kind แล้ว of a reckless sort of guy. You know the one? Anyway, he said he was unlucky, so I gave him some adventuring survival tips. After that, he disappeared to rejoin the training ก็ camp. คือวันเนี้ยกบ Wait, ว่า wait. ว่าสั้น Are you saying that Tip. after all this time you still haven't made เก็ it บ back to แร the ก base camp? ครบ10เป็นแล้ว Well, Like, who thought that? as you can ที่ see, สุดแม่งนั่งไล่เก็บก็แบบทำไมมันไม่เต็ม10สัก that was ที nothing วะ really. ว่า We ก็ just เกิ did น a few 10แล้วนะ laps. Nice and like unforgettable life เออ events ว่า to เข้ามา me. ดูอีกอ๋อคุณรับไปแล้วด้วย Anyway, you are correct. We haven't made it to the base camp yet. แล้วตอนนี้กู We ทำอะ have ไรอ had ยู่เนี่ย extraordinarily poor luck over the last few days. Almost as if a sinister force has been trying to thwart our every move. Fortunately, I made advance arrangements for Gerald to remain in a safe location and conduct some basic physical training exercises. I'm sorry. I'm the one to blame for all this. I've always had bad luck and it always rubs off on everyone around me. Sorry to create so much extra trouble for everyone. I don't know what to say. Maybe this is the awesome power of fate. To skip. I agree. Yep, we're just used to it now. Besides, it's not like we have the most amazing luck ourselves. อือฮึ Really? I think you guys have way better luck than I do. Well, what can we do about เพ that? ราะว่าฉันโชคดีงั้นเหรอ ฉันไปที่ไหนเมืองนั้นก็สวย How about Paimon share some of her luck with you? You're welcome to a bit of mine too. Although if the last few days are anything to go by, it seems in pretty short supply at the moment. You guys. Aw, เบนเน่ thanks. With
With a little luck from everyone combined, we'll make it down this mountain for sure. ถ้าทุกคนแต่งตัวเหมือนไม่หนาวแล้ว Yeah, you bet. Let me flip a treasure hoarder insignia to test ย it กเว้น out. ชุดอเบโดยังมี Alright, ฮูด it's อะไรเงี้ย tails. The คน opposite อื่ of นแม่ง what เปิ I ดแขน guessed. เปิดไหล่ So you can predict your fortune this way? But why are you so happy that you got it wrong? It has two sides, so there's a 50-50 chance of me getting it correct. Luck all comes down to probability, too. So as long as I use up all the bad luck, everything else will go smoothly. Guessing wrong when I flip an insignia is one way to use up some of the bad luck. So the probability of having some good luck in the near future just got a little higher. Hey, he's making no sense at all. Why aren't you calling him out? เขาไม่ใช่เธอสักหน่อย Guys, I guessed wrong in my insignia flip, which means we should be able to make it back to camp. Paimon's not sure that's how it works. Let me try. It's this way, right? Oh! Ow! My butt! What is this shard of ice doing here? What? How truly miraculous. This is a miracle of misfortune. I don't usually believe in luck, but Bennett makes the best case for it I've ever seen. Amber, if you are ever required to partner with Bennett in your future work and you encounter anything like this again, do not take any rash action. Wait for me and I will come to support you. Huh? Yes, of course. Now that you mention it, I do feel a little tired. Trekking in the mountains has a way of wearing you out. Well, since everyone is tired, why not take a rest in my camp? Paimon's so sleepy. A nice bowl of hot soup and a good sleep would sure be welcome right now. Suddenly, I'm kind of sleepy too. Amber will fall asleep in the snow if we keep going much longer. Come on, let's move. We shall head to Albedo's camp and get some rest. Take stock of our supplies, and decide how to get off this mountain. ยูล่าสวยจัง อยากกดเลยอะแต่แบบไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ต้องเลือกนะยูล่าเดี๋ยวไว้ยีรันรอบหน้ากันเนาะก็คือแบบยูล่ากับอันเวโดนี่2 รอบแล้วนะที่พลาดเนี่ยใช่ทำไมต้องมาใกล้กันด้วยเนี่ยมาด้วยกันเลย Here we are. Make yourselves comfortable. Oh, I forgot I don't have that many chairs. Please wait a moment. What's he doing? Painting? He is. He's painting a chair. Wait, alchemy can turn paintings into objects? How is this possible? My paintings are like blueprints. Alchemy simply enables me to omit the manufacturing part of the process. It's an elementary level technique. With enough research and experimentation, this same technique can even be used to create living beings. Oh. Well, since you can magically produce chairs, can I have one with a backrest? No problem. How many of you want backrests? Me! I'll also take one with a backrest, if you please. Can Paimon have a chair that comes with a juicer? เก้าอี้มันจะใหญ่เกินตัวเธอไปหรือเปล่า Still beats squeezing onto a stool with you. Cool, we have chairs now. This is so comfortable. Makes me want to stay the night here. You're very welcome to stay overnight if you wish. There's still some time before dinner. Get some rest, everyone. I'll tend the stove. Hey now, we can't be letting you do all the work. I can help. Please, put me to work. รอจนกว่าจะถึงตอนกลางคืนของวันถัดไปฉันไปคุยเล่นก่อนก็ได้ทั้งนั้น Oh, pace yourself. Dinner could be a while. โอ้โหมีให้คุยเยอะเลยอะI hadn't expected you to be so interested in paint. I once tried grinding mist flowers into powder and
mixing it with white paint to replicate the sparkle of snowflakes. The end result was quite satisfactory, but works that use this kind of paint need to be stored. If you want to try it for yourself, เสียงแป้นเข้าไหม I can help you. เข้า หรอ Even now, I There's a don't long believe I have back- fully grasped let the me get nature through of the that. threat that Dragonspine เข้า poses. อืม But I will endeavor to keep you safe. That much you can trust in. ซื้อแป้นอย่างกูไหมเสียงเงียบ I wish I could simply respond with, I'm fine. But you are a true friend to me, so I should be honest with you. Recently, certain questions have been occupying my mind. Questions about the nature of life and creation. However, I feel that rushing into a discussion with you on these topics before my ideas on them are fully formulated will bring you far more confusion than clarity. So I will wait till my thoughts are clear in my own head before I share them with you. โอเค เกี่ยวกับคุณ Albedo I wish I could simply respond with, I'm fine. But you are a true friend to me. Recently, อ๋ออันนี้กดไปแล้วนี่หว่า so I will. เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ Don't worry about it. I won't participate in the conversation much. It's just a habit of mine. But please know that I am enjoying the atmosphere all the same. Of course, I'm happy to continue chatting with you if you'd like. ไม่รบกวนแล้วแหละ This is my camp, but let's not get bogged down in technicalities. I want you to be able to relax and make yourself at home here. คุยกับเบนเนต I wonder if there's anything I could do to help out. Oh, you mean Gerald? I heard that Eula developed a whole training program for him. He might be new, but I bet he'll improve pretty quickly with a mentor like that. I feel bad. It's hard knowing that I've been causing so much trouble หรือ for ว่า everyone. Gerald จะเป็น Being a Imposter little unlucky is usually no big deal for me. But in a place like this, it makes me worry that something really bad might come up. No, wait, I shouldn't have said that. I might have actually jinxed it now. You know me, same old Bennett. But as long as bad luck doesn't break me, I'll always get back up again. Especially on a cool adventure like this one. I gotta make the most of it. Sorry for dragging you guys into another situation. I didn't used to know any of these knights very well, but after spending some time with them on this trip, it's really opened my eyes to my own shortcomings. They're all so talented and kind. I have a lot to learn from them. Oh yeah, you gotta tell me sometime how you managed to make friends with so many talented people. ไม่รบกวนแห Okay, ละ cool. Make sure you eat plenty when dinner's ready. ยูล่า This is quite cozy for Dragonspine. I'm pleasantly surprised. I gave it a try, and I actually quite enjoyed it. But Amber said the snowman I made was too artistic. Apparently, the conventional style is more rotund in appearance. I couldn't tell if she was complimenting me or ค่าไฟ mocking เดือนนี้ me. 400 บาท Either เองนะ way, I'm not about to let it. อะไรนะ I'm quite familiar with ค่าไฟเดือน Dragonspine นี้ by 400 now. บาทเองนะ ถูกจัง But this time, เดี๋ยวนะ I have เดี๋ยว a ดูค่า newcomer ไฟ to worry about. And I'm traveling in a group with ใช่ Amber and the others. 419 บาท Not things 420 I'm terribly well accustomed to. เพื่อนก็เข้า Still, ตั้งแต่ I've ต้นเดือน taken a ไม่ใช่เหรอ job, so of course I'll do what's asked of me to เขา the ตัด fullest ไฟ of วัน my ที่เท่าไหร่นะ ability. I'll settle this score once this is all over. ก็เดือนนี้นะ I'm coping perfectly well. ถูก I นะ don't need looking after. ไม่ได้เปิดแอร์เหรอ You should talk to Amber and Bennett. They're not as well ถูกจัง acquainted with Dragonspine as I am. เดือนนะ Seeing how much you can find to talk about even with Albedo, ก็ you เปิดแต่ must เปิด be ไม่บ่อย quite the นะเพราะว่าแบบ conversationalist. ก็ So put that skill ช่ to วงนี้ good ก็รู้ use. สึกหนาว Teach ง่าย them all how to survive on Dragonspine. I'm sure this is well within your capability, no? If you're talking about Bennett's situation, I think I'm used to it now. It's hardly the end of the world. Don't ruminate on it. Take this chance to get some proper rest. The nights are long on Dragonspine. วันนี้ทำไก่ไอ้นี่
ไก่และซอสหัวหอมชุ่มมัน เป็นไง A glass of ใส่ ice โยเกิร์ต cold เยอะไป wine หน่อย would not go amiss right now. แบบรสชาติโยเกิร์ตออกมาเลยไม่มีมายองเนสเลยอะงั้นไม่รบกวนแล้วไปคุยกับแอมเบอร์ต่อ อะไรมันบิบบับบิบบับแอมเบอร์ It's so nice and warm here. เกี่ยวกับ Joel's โจ been เอ doing ล pretty good. Having people to play with has put him in a good mood. I'll tell you what, though, he seems to have even more stamina than me. So long as they're playing, kids always seem to have endless amounts of energy. It's more dangerous up here than I thought. In a hostile environment like this, even a Knight of Favonius has to keep their eyes open and keep their wits about them at all times. Still, this has been a pretty unique adventure for me. It's definitely been worth it. เกี่ยวกับ You แอมเบอ know, ร์ when I was keeping Joel company, I started missing my grandfather really bad. After he disappeared, I never saw him again. I have no idea how he's doing. But at least what I can do is focus on being a great outrider. If I can do that well, I know. Oh, all that? Eula is a good person. She might not show it, but she'd never let that kind of stuff get to her. As for Bennett, he seems like the kind of guy who can keep his spirits up when things aren't going well. I feel bad having to ask so much of Albedo, though. Still, it's kind of nice to have everyone together like this, so yay for silver linings. Sure thing. Bet you're tired as well. นะจบต้องรอ6 โมงพรุ่งนี้เหรอไปเลื่อนเลย6 โมงเย็นและ Where do you want อา to เบโด go ก็ next? ทำกับข้าวข้าม If วัน you'd like to. Oh, pace yourself. Dinner could be a while. เมื่อไหร่จะได้กิน เมื่อไหร่จะได้กินอาหารเย็นข้ามวันแล้วเนี่ย It's almost ดี ready ต้อง now. ใช้เวลานอน Traveler, โอ้ย please light the Yung. campfire and gather everyone for dinner. ไปจุดไฟแล้วเรียกทุกคน โอเคค่ะเป็นเน็ตนี่ไงโอ้ย Yay! Dinner's ready! Food's ready, everyone! Come on, let's eat! ไม่กินข้าว I กัน made เถ a อะ few dishes based on some popular Mondstadt recipes. This is no good hunter, but there should be enough to go around. Please, help yourselves. Wow, smells great. Don't mind if I do. Wait, คือ don't รูป steal all the fried รูป vegetables. อาร์ตเวิร์กอาร์เบ Leave โด some for นี่ me. หล่อมาก Hey. พอมาเป็นตัวเล่นนี่หน้าแบบมุงแงะมุงแงะมาก ดูหน้าเด็กไปเลย Paimon's full. Albedo, you're too modest. These dishes are as good as anything you'd find in a top restaurant. Are all alchemists so good at cooking? You may be onto something there. Right? Paimon thinks so too. It's his lab manner that gives it away. The kind of guy who holds a potion bottle as steady as a rock isn't the kind of guy who's gonna be slapdash with his salt. Actually, that makes a lot of sense. I'm so sleepy after all that food. Did Bennett fall asleep sitting up? He must be totally wiped out. The way he's sleeping is so alert. I'm impressed. He seems to be in a deep sleep. นี่ขนาดยังไม่สึกนะคะ Wonders if he's sleep talk. Oh, no, Dad, no apples for me. I want sticky honey roast and fisherman's toast. Sticky honey roast. That's your favorite, isn't it, Amber? Sure is. Give me a sticky honey roast from Good Hunter any day. I used to take Eula to Good Hunter a lot back when we first met. Before long, Sarah would start cooking our usual orders as soon as she saw us coming. ถ้าพีหนึ่งก็ไม่เคยใส่ให้
She said we ordered the same thing so often that it was practically muscle memory by that point. She also said that if everyone in Mondstadt ordered like we do, her job would be so much easier. All she'd have to do is memorize everyone's favorites. Always eating together. Aww, it's nice that you two are so close. ก็แน่สิไพมอนยูล่ามีเพื่อนอยู่แค่คนเดียวอะไม่กินข้าวด้วยกันจะไปกินข้าวกับใครวะ The Traveler and Paimon always eat together too. It's a sure sign of true friendship. Two people simply sharing a meal says nothing either way about the relationship between them. That depends if it's a one-off meal or a regular occurrence. Aha! Paimon just noticed something. Whenever Eula doesn't want to admit to something, she raises her chin or puts her hands on her hips. You've all picked up on that. Didn't know Eula's tells were so easy to spot. We are done here, yes? I am free to go, am I not? Then please excuse me. I have a frozen lake I need to be at. You're going for an ice bath at this time of night? Wait up! Don't go without me! I thought you wanted to get some sleep. So maybe you should stay here and rest. ยูล่าจะไปแช่น้ำแข็ง No, I should come with you. It's late, and it's dark, and you're not good with directions like I am. Come on, let's go together. มาให้แอมเบอร์ไปเป็นไม่ขีดนะยูล่ามันมืดแหมแล้วเขาเป็นสีแบบตรงข้ามกันด้วยนะ Ice bath. คู่ชิปที่คิดมาอย่างดี Roast meat. เห็นอันนี้ปะที่แบบน่าจะเป็นคลิปนานแล้วอะแล้วเขาไปแกะเสียงมา ของใคร ที่ว่ามาพูดอะ อ๋อที่อยากเป็นแบ็คพิงค์อะนะ อยากเป็นแบ็คพิงค์ We got some เป็น downtime. เบอร์คนที่ Alright, you ห้า two. Time to paint. เพลงมันดีอะอยากเป็นแบ็คพิงค์หรืออยากไปร้องกับเซเลน่า Have you decided what to paint? น่าจะแบบอยากคอลแลบกับเซเลน่า It's obviously สง going to สัย be น้องอยากทำ Paimon. แค่ปีละครั้ง Sure. But we should move elsewhere. We're likely to disturb Bennett's sleep if we stay here, so let's go outside. โอ้ Okie วิ dokie. เจียนของดำหลง Grab your สุดยอ easel, ดสุดปั paper, ง brushes, and paints. Don't leave anything behind. Don't leave anything behind เบนเน็ตนอนเบนเน็ตละเมอด้วยแหละ วาดรูป Let's paint here. Allow Paimon to adopt an elegant pose for your artistic reference. ไพมอนแบบ elegant pose แคปไว้ก่อนน่ารักกว่าไพมอน Hey, what's that look for? Cut the attitude and start putting your perfect Paimon down on the page. You better take this seriously, because this is going on Paimon's wall. Confidence is a good thing. Those to whom it is endowed do well to flaunt it. ไปฟังเสียงภาคแบบนักเดินทางกับไพมอนใช่ไหมแบบนักเดินทางไม่โคตรแกล้งไพมอนเลยโคตรปั่น Alright, let's start with the head. Now, in your mind's eye, what is written on ไม่ Paimon's เจ็บหลัง face? โมโหเด็ดปุด Is that how Paimon really looks to you? Okay, forget it. We can come back to that. Let's move on to the body. ๆแน่นอนว่าต้องเป็นอาหารฉุกเฉินคุณภาพเยี่ยม Paimon's starting to feel like this is not going to turn out so great. Now Paimon's getting nervous. Let me see. Let Paimon see. เอ้ยน่ารักอะโคตรแกล้งเลย What is that? Why you... How could... Paimon is lost for words. The brushwork is smooth and the composition seems professional quality. You had no problems there. So what the heck happened with the face, huh? Explain that stupid expression! Explain it!
professional quality. And those eyes! Those boring, lifeless eyes! Where's the soul? Traveler, have you previously received any education in the fine arts? What? You pour your heart on the page and this is what comes out? Special, huh? You seriously think special is supposed to look this ugly? Paimon's not convinced. But Paimon is struggling to come up with a comeback. Fascinating. Paimon, if this is not to your liking, I can make a few amendments. Paimon, is this better? ไอ้บอลกลายเป็นโมนาลิซาไปแล้วหนึ่งตลกอ่ะท่าโพสโคตรใช่มึงได้ดูปะฉากเนี้ยดูจนแย่ Adding flourish ที่ to ว่า the finished แก piece ล้งใคร is หม an ดเลย essential component of what เนี่ย makes ที่วาด art. รูปอะนั่นแหละแค่นั้น ตล This ก is เลย not to say that you differ from the painting on a fundamental level, rather that the real you and the you in the painting present two different styles of beauty. You remain the core reference point for the painting. So, Paimon, you can put your misgivings aside and hang this painting wherever you like. Wow! Thanks, Albedo. Oh, I merely added a flourish here and there. You should be thanking the traveler. อาเบโดบอกว่าแต่งเติมเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่ที่กูเห็นนี่คือเหมือนวาดใหม่อะ In truth, ground up overhaul is more or less an accurate description. The more Paimon looks at it, the more she likes it. Great! Paimon has a portrait painting. Paimon's gonna show this off to everyone. It's nothing. I can paint you next time, if you'd like. You can hang it in your home as a souvenir. I rarely entertain so many guests at my camp. It's lively. A little noisy, even. But I don't dislike it. Liveliness is a rare thing here on Dragonspine. It's a new day. Let's go meet up with everyone. ได้พูดคุยกับทุกคนอ่ะ Hey, good morning. Good morning. I slept great last night. How about you guys? All rested up? I'm fine, as usual. The path down the mountain is easier to ไปนอน follow กัน in ตรง the ไหนวะ daylight. Let's take this chance to head down to the base camp. Let's go. If we make good time, maybe we can all get lunch together. I flipped another insignia just outside คั the สซีน camp. Wrong again. So your bad luck is all used up. We'll be down the mountain in no time. Yeah, my thoughts exactly. Today's the day. Oh no! Avalanche! Look out! โอ้โห ฟังร้ายอีกค่ะ ยูราแอมเบอร์นี่มันเรือหลวงจริง Traveler, Paimon, are you alright? Are you hurt? ไม่เป็นไร แต่กำเนิดคู่ชิปใหม่ปะอ่านเป็นโดเป็นเน็ต That's good. My arm got a little scratched up, but it's nothing serious. I'm okay, but I don't see the other two. I'm afraid the avalanche may have pushed them off the cliff. เอ้า They fell down? They'll be okay though, right? I think they're both robust enough to survive the fall. But if the falling debris knocked them unconscious, and they're lying there in the freezing cold, อันตราย we have to get down there and rescue them, immediately. Okay, let's move. Hang in there, guys. ไม่ ฉันต้องบินลงไป ฮะ ตรงไหนวะ
A voice. Over there. Bennett, is that you? Guys, I'm over here. Are you alright? Are you hurt? Let me check. I'm a little dizzy, but I'm not in any pain. Thank goodness. Scared the life out of me. If you're dizzy, sit and rest for a while. It's fine, really. This kind of thing happens all the time. I'll be fine. Wait, where's Albedo? Isn't he with you guys? We thought he fell off the cliff with you. He still hasn't shown up? We found Bennett here, so Albedo can't be far away. Keep searching this area. Got it. อันเบโดอยู่ไหนโอ้ยังไม่ได้อะไรเอ๊ะยังไม่ได้อะไรหินตรงนี้มีหินแดงตรงไหนมั่งวะอ๋อต่ำลงไปเหรอโอ้ยหนาว Stable up. ไม่อยู่หรอ Are we definitely looking in the right place? อ๋อตรงนี้เหรอ Stabilize. He's not here either. Let's check with the others. อ๋อตรงนี้มีหินแดงๆอยู่ไงวะไปละลายแป๊บทันไหมเนี่ยโอ้มีจดหมายใหม่กล่องแม่ Unsolicited, and all the more valuable for it. อ้าวมีท้าทายตรงนี้ไม่ทำเหรอโอเคเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันไหนอะทุกคนอยู่ตรงไหนอ๋อไม่เจออัลเบโดเลย Any sign of him? Not a trace. Nothing from me either. Strange. We didn't have any luck either. Everyone! Albedo! Are you okay? Nothing serious. นี่มันไม่ใช่ตัวจริง Everyone accounted for. Guys, I think it's gotta be because of me. The avalanche only happened because I'm here. โอ้ยไม่ใช่เลยเป็นเนตรู้ I guess flipping a treasure hoarder insignia isn't gonna change my luck after all. No wonder no one wants to go adventuring with me. I'm so sorry. Don't say that. I'm hardly the lucky type myself, so I'm not about to go blaming every little thing that goes wrong on you. Exactly. Besides, Dragonspine is a dangerous place. Avalanches literally come with the territory. Bad luck has nothing to do with it, okay? น้องดูมินสัมผัสได้ถึงบางอย่าง Traveler, what's wrong? Your face looks... Oh no, did you get hit on the head? Here. Everyone, the incident is behind us now. We should keep moving. Why do I feel that Dragonspine has become more dangerous than it used to be? I hope it's just my imagination. Our top priority now is to get off the mountain and regroup with the adventurers. Whatever further dangers this mountain has to throw at us, we must face them together. Agreed. Guys, keep your eyes peeled and watch your step. Careful does it. เฮ้ย
แล้วอาเบโดตัวจริงไปอยู่ไหนนี่มันอาเบโดตัวปลอม We've been heading in the right direction for a good length of time now. We must be getting close. I can. Victory is in sight! Hooray! As soon as we get to base camp, Paimon wants a bowl of hot soup and some barbecued meat. I hope we can all get there safely. No more incidents, please. Hey, what's on your mind? You seem a little distracted. Something's up, isn't it? Are you hungry? Cold? Shall Paimon hug your head to warm you up? I don't think I've spent so much time on Dragonspine before. It sure is cold, but the view is amazing. Isn't it, Eula? Eula? Sorry, I wasn't listening. What did you say? I was just thinking. Whenever I've met up with you at Dragonspine in the past, we always stick to the same few spots. It's much more vast and beautiful here than I realized. If it were a little warmer and a little safer, I bet this place would be bustling with visitors. I agree. People are put off by the cold and have an aversion to danger. They don't realize that there is much to explore beneath the icy exterior, if you were willing to spend the time and energy. โจเควและอาเบโดก็จะลุกมาร้องว่าความหนาวไม่ทำให้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ Yes. Albedo. I think there are several routes in this area. Does the path fork off here? It looks like it does. But maybe it doesn't. My head's still a little fuzzy from the impact. I'm kinda dizzy too. I keep thinking things are swaying a little. Maybe I'm just hungry. Either path will work for us. The smaller trail is less worn and harder to see, but it's also shorter. Since everyone is weary, I suggest we take the shortcut. Follow me. ไม่น้องนักเดินทางหลีตามองเข้าคัสซีนปะเนี่ย Wait. โอ้ไม่ใช่ Bennett and Amber don't look well. Can we take a break? We can continue once their conditions have improved. Now that you mention it. Huh? You hit your head earlier, didn't you? Oh, you noticed. Are you sure it's worth holding everyone up over a little thing like this? No problem at all! Health and safety always come first! Okay, sorry for this. Thank you. Yeah. Thank you. Albedo เวอร์2คุยกับ Amber Drinking some water can help with the dizziness. Oh, and lying flat on your back helps too. Thank you, Bennett. Seems like you really know your stuff. Well, when life gives you lemons. Bennett, weren't you feeling dizzy too? Stop pushing yourselves, both of you. Get some rest. We'll continue when you've gathered your energy. ต้นไข่ยูล่ามันแน่นจังวะ Eula might come off as a little frosty, but she takes caring for her friends super seriously, more than anyone else I know. สะโพกนี่แบบ Every โอ้โห time I see that look on her face, I'm just like, stop staring at me. Traveler, I know what that look means. What's on your mind? Maybe seasoned veterans have an instinct for it. I sense it too. Something seems to have changed, but I can't confirm for sure. It could be difficult to verify.
It might be imprudent to speculate out loud, but I believe you know what I am referring to. อ๋อเขาสงสัยกันแล้วล่ะแกหัวเราะอะไร Traveler, I think เอ๊ะ you อะไรเอ้ยภาพค้างโอ้โนมาละโอ้โหไอ้บ้าอย่างกระดูกการ์ตูนมันจะจัดเอาเครื่องเย็นโอ้เบนเน็ตมายังหล่ออ่ะโอ้เฮ้ยเฮ้ยAlbedo, what? It's not over yet. Brace yourselves. This'll be a challenge. stay back. I'm going to cut this weed down to size. โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย Gather. แล้วกูเอาใครมาเนี่ยกูยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะอย่างน้อยกูก็มีเบนเน็ตวะ Teamwork is dreamwork. You're mine. Shouldn't let your guard down. Who's next? โอ้ยน้ำทำอะไรไม่ได้เลย Order guide you. Solidify. เฮ้ยต้องทำไงอ่ะอะไรเนี่ย Gather. โอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยให้กูทำอะไรวะ Stabilize. ทำอะไรอ่ะเอานี่ตีเหรออ๋อเดี๋ยวนะ Torn to oblivion. เก็บอันนี้เหรอเก็บไม่ทันโอ้ยโอ้ยเก็บ Gather. You're mine. There is no escape. Let's light it up. โอ้ยเลยเดนจะตาย Everybody stand back. Inazuma shines eternal. Shine down. What in the world was that thing? One moment it was human, the next it was a plant. Is everyone all right? We're fine. But can you please tell us what's going on? I don't understand. I take it this monster is whom I had the pleasure of meeting last time. Correct. As you might have guessed, this is a mutated whopper flower. An But can whopper flowers turn into humans? Not typically. But conditions on Dragonspine are far from typical. Perhaps the dragon's blood seeped into the land, then was passed to the monsters via the ley lines, accelerating their rate of mutation. How could that happen? This mountain is home to the remains of Durin, the venomous dragon.
If there is anywhere in the world one might expect life to do unfathomable things, it would most likely be here. Durin was an artificially created life form. Its existence is nothing short of a miracle, and proof of countless possibilities. In other words, this mountain we stand on is a cradle of life's profoundest mysteries. A vast and terrifying hotbed of possibilities. The avalanche. It must have been the work of this imposter. Agreed. All the other troubles you faced on the way down could also have been its handiwork. My guess is that it was targeting everyone that I've had contact with. Right, I forgot all about that. It's not inconceivable. But what was its purpose? Was it just trying to get rid of us? I have a preliminary hypothesis on this. Whopper flowers are masters of mimicry, and those we encounter in the wild often appear in the vicinity of the plants they impersonate. In other words, the whopper flower likely has an instinct to replicate and replace. As a plant, it will disguise itself as another plant and infiltrate the group, hiding among them for cover. The plant being imitated has no way to detect or fight back against this behavior. But when it disguises itself as a human... It wanted to replace you and infiltrate our group? Yes. Maybe it created the avalanche to get rid of us. I predicted this eventuality, so I availed myself of the avalanche to hide. It was watching us the whole time. And when it saw that I had disappeared, its instinct was to take my place. At that point, its disguise was complete. And its next... Yes, that's exactly how whopper flowers operate. So when it approached and attacked Joel, what was that? A trial run? Perhaps. Or maybe it enjoyed posing as a human, and wanted to experience what it felt like to be human. We're fortunate to have discovered it in time. I think the Traveler was the first person other than Albedo to notice something was wrong. Traveler, how could you tell the real me and my imposter apart? I want to know too. I had no idea the other guy was an imposter. They looked เฮ้ย exactly เขา the ใช้ same คำว่า to me. imposter จริงด้วย imposter ตัวปลอมกูแบบกูเขียนหน้าปกคลิปว่า Genshin Imposter It goes to show how difficult it is to impersonate a human. This mutant whopper flower tried its best to replicate the original exactly, but still managed to miss some มีการซูม details. ดาวให้กูดูด้วย ให้ดูว่าตัวจริง To think that Dragon Spine creates such terrifying possibilities. ใช่ไหมรูปกันให้ความรู้สึกไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ Anyway, ใช่ไหม at least we won in the มัน end. ต้อง It มัน looks ต้อง like เป็น my คน method did จ work ริง after ๆด้วยแหละ all. ไม่น่าใช่ I used ย up ศ all ไม้ the หรอก bad luck and the About that, if you're referring to having fallen down the mountain and avoided injury, well, that's because I was secretly protecting you. Huh? Well, that still counts as good luck to me. Yes, that's not an unreasonable way of looking at it. Okay. We've been delayed long enough. Time- Yeah, let's go. ตั้งแต่มีฉากฆ่าเจสินนี่ก็มีฉากฆ่าคนเรื่อยๆเลยนะ ฆ่าใครแล้ว ก็ฆ่าตัวปลอมนี่แหละ แต่มันเป็นแบบเอามีดแทงเนี่ยให้เห็นแบบดูมีดแทงเลยต่อไปก็จะค่อยๆดาร์กขึ้น จริงเขาบอกว่าให้พวกมึงเตรียมใจไว้ไงอย่างเงี้ย Woohoo! I'm back! Cyrus doesn't seem to be here. He must have headed up the mountain. Let's wait for him here. Amber, are you feeling better? Yep, all good now. Nothing to worry about. I don't know what I'd do without you guys. If not for you, I'd probably still be locked up in that cage. I really want to thank you all properly, but I can't think how at the moment. Huh? You must be pretty used to being on the receiving end of people's kindness by now, though, surely. You probably need it often enough given your...
Come on, don't put it like that. Sure, plenty of people have shown me kindness before, but that doesn't mean I will ever take it for granted. No matter how many times people help me out in life. Well, instead of repaying those who helped you, perhaps you could help others yourself. Everyone meets others in need from time to time. By choosing to be there for them, you're passing the kindness you received on. Yep, you're right. That's what I've always tried to do, and will always continue to do. Right. And when Cyrus gets back, I'll find some way to help him out too. This has been quite an eventful day. จริง Yeah, it has. It's really hit me how tired I am now that I've started to relax. I need to rest. Everyone, please excuse me for a while. อืม Yeah, I need to get some water and maybe a piece of fruit. Once I'm rested up, I need to get back to being an instructor again. Well, it looks like the curse of the mountaineers who couldn't get off the mountain is finally broken. Feels like an action-packed chapter has come to a close. Why not? Then please, come with me. You sensed something too, didn't you? Then let's go. Huh? Are you going back to your camp again? Paimon thought maybe we could talk here. Okay. Might as well come with you. Good. Shall we set off right away? แล้วคุยอะไร Sorry ก็ for ต้องมา bringing คุย you ที่ back แค here มป์ once again. Some topics are best discussed in private. Is this about the imposter? That's right. I have to say, Traveler, I'm very surprised you noticed the difference between me and the imposter. หมายถึงที่คอเหรอ Yes. This mark. Perhaps it's where it all began. Ooh, sounds like the beginning of a big story. Well, I can't deny that what I'm about to say does sound like something from a children's storybook. So, what do you think this diamond-shaped mark means? A tattoo? A crest? Something else? No. โอ้ Consider ย it มันเว้นกันเก่งจริงเลยเว้ย a birthmark. อืม Have you ever seen an intricate glass ornament and wondered how it was made? Well, one method for crafting with glass is a technique known as glass blowing. Glass blowing is not a widely known art in Teyvat. For this reason, glassware made in this way is usually very expensive. As the name implies, glass blowing involves blowing air into a hole, much like blowing up a balloon. This type of glassware is known for having a pontal mark at the point where the blowpipe was inserted, where the hole was sealed at the very end. Sounds kind of amazing. It is a wondrous and beautiful art form. Alice says that these marks are seen as proof of the maker's fine handiwork, the only flaw in an otherwise perfect work of art. My mark is something similar to this. The difference between synthetic and natural life lies in the directional flow of the life force. The energy of a natural life form flows out from within. That's why flower buds bloom and curled leaves unfold. And it's the very reason we watch and wonder at blossoming flowers. Creating life artificially, on the other hand, involves, to a certain extent, the introduction of an external source of energy into the embryonic life form. The alchemical substance drips and spreads out in all directions, resulting in this rather ingenious diamond shape. Wow. So that's where it came from. This mark is a sign of my artificial origins, and proof of my imperfection as a human. I presume that the imposter intentionally avoided replicating this mark, so as not to become less than perfect himself. You are fundamentally different from other people. I have few qualms about sharing my secrets with you. Just as Paimon said, it all sounds like a story. Even if you were to tell anyone else, they would regard it as nothing more than a tall tale. The transcendent and miraculous are not the only things to which human beings aspire. They pursue the everyday, the ordinary,
to a far greater extent than I would have ever imagined. อืม People like to believe that those who are thoroughly different from themselves could only ever exist in stories. It makes things much easier. Or, in other words, all the unfathomable things we've seen recently would make good material for a novel. I have friends who write novels. If they wrote this story, it'd probably be even more complex. Making up stories is easy. Even Paimon can do that. Oh. I didn't know you had that kind of talent. Paimon's the best guide in Tibet. Making up stories is a piece of cake. In that case, how about we have a storytelling contest? We can base our stories on the events of the last few days. Sounds great. But we still have to help out the Adventurers Guild. I understand. Creativity is something that cannot be rushed. Take your time, and come back when you have found some inspiration. อาบิโดพูดถูกเรื่องการสร้างสรรค์ผลงานจะมาเล่นกันไม่ได้หรอก We'll see whose story is more. ก็เลยพักไป3 ปีไงล่ะ เหรอคะเป็นเหรอคะ We'll regroup with the Adventurers มัน Guild คิดไม่ for อ now. อก Sure. ก็เลยออกจากวงการนี้ไปเลย My story. ตามกีดา Yes, I should have known. Master's failed specimen in the dragon's belly. This is where the story truly begins. If we switched places, if you were the survivor, then as the abandoned experiment, the failure of the primordial human project, เฮ้ย I'd want to replace you too. I would replicate your appearance, study your alchemy, and create miraculous life forms to divert your attention. I would wait for the right moment, then dispose of you and the Traveler, the sole person to have known your secret. And then, I could finally experience the joy of being brought into the world. มันอะไรกันนี้ตอนจบพีคอีกแล้ว เอ๊ะว่าต้องไปตีอีดอกไม้ปีศาจเหรอปาด อาจจะ ก็ได้เฮ้ยได้ภาพไพมอนมาด้วย ใช่ใช่เขาบอกว่าได้มาตั้งไว้ในกลาง อ๋อ ฉาก วันเกิดกันอยู่อุ๊ยอันนี้น่ากินจัง หรือเขาไปเอาพรุ่งนี้แล้วกัน น้องให้ดอกเนี่ย ดอกอับน้องอ่ะ แล้วก็ให้พืชแบบไปปลูกด้วย ดอกอับน้องคือบอกเลยว่าร้นแล้ว โอ้ให้เพชรต้อง120เนี่ยป๊าดแลกดิแลกได้เกียนวะ2 อัน โอ้ยกดผิด50 โลแล้วอะยังไงอะครับ พลังแห่งการแต่เป็น BP นี่ไม่ได้กดมาประมาณเดือนครึ่ง ได้เยอะอยู่นะ50 โลเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่50ปะวะเพราะกูกดเล่นไป10 60 70ได้เยอะอยู่นะเติม BP กับเติมพรแบบถ้ากดแพทข้ามแพทอะไรเงี้ยก็ได้การันตีหนึ่งแหละได้การันตีหนึ่งแต่ไม่ได้ตัวหน้าตู้มีต่อยปะคือแบบมันมีอาเบโด2 คนแหละแต่อีกคนนึงไม่รู้ว่ามายังไงกันแน่
3 คนสิ เพราะว่ามีอีดอกไม้หนึ่ง เอ๊ะ อันไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ดูกิจกรรมอ่ะต้องดูอันนี้ หิมะฝุ่นฉากที่ 1 นี่ไง ฉากที่ 3 ความลับในเท่าฐาน มาวันที่ 4 อีก 3 วันพอละ Inactivity เหนื่อย serves อะ no purpose whatsoever. แต่ว่าสนุกนะเควสวันเนี้ยแบบมีคัดซีนให้ดู ตลกไพมอนด้วย เปลี่ยนอะไรละ If only we had some help here. ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน ไปกันนะคะ